kaks inimest käivad kõrvuti näiteks samas rütmis. Väga sageli ka muuseas isegi sama jalga astudes. Ja sõltumata sellest, kas üks on näiteks pikem ja teine on lühem, aga kui nad on ühel meelel, kui nad tajuvad teineteist nagu meeldivalt, kui neil on ühine eesmärk näiteks, kui neile meeldib teine isik, nagu isik, isegi mitte kui vastassoo esindaja ainuüksi, see kõik tekitab meis automaatselt sünkroonsust. See sünkroonsus tekib kuskil 2–20 sekundit ja see annabki signaali, et me oleme nagu ühel meelel. Meil on arvamus sama, me oleme samas nagu samal tasandil, samas lainepikkuses. Ja võt see väga sageli, kui õpetatakse, et hakake peegeldama, no näiteks müügimeestele on seda teadmist väga palju ilmselt jagatud. Ehk siis, et kui klient võtab sellise poosi, siis sa võta ka selline poos, või kui klient teeb niimoodi, siis sa teed niimoodi. Ja nüüd, kui sa hakkad teda peegeldama, siis peaks su müük paremini minema. Absoluutselt vale. Miks? Sest, et kui teine ei ole sinuga samal meelel, ei ole sinuga nõus, kui sa talle ei meeldi, mis iganes põhjusel, siis see absoluutselt teeb asja ainult hullemaks. Kui te mind ei usu, proovige näiteks järgmine kord kaupluses. Astuge mõne kuti või muti juurde, võtke oma korvikene ka ja astuge temaga samad sammu. Ja vaadake, mis ta teeb. Ta kaob, kus see ja teine. Või näiteks ületades ristmiku, võtke sama tempo võhivõõra inimesega ja hakake temaga samad sammu astuma. Täpselt sama efekt. Ta põgeneb nii kiiresti, kui saab. Võt seda sünkroonsust, seda me ei saa tekitada niisama lihtsalt. Aga me saame seda tekitada ainult juhul, kui me tekitame teises hea tunde. Ehk siis ta tahab meiega suhelda. Me meeldime talle inimesena. Meil on samasugused arusaamised. Me mõistame üksteist. Siis see tekib iseenesest ja automaatselt. Ja muuseas, see ei tähenda see, et kui te olete niimoodi, et siis kohe teine paneb ka täpselt niimoodi. Teine lihtsalt võib natukese aja pärast panna hoopis niimoodi. Aga ta peegeldab teie käitumist. Ehk siis olge ettevaatlikud, aga kui keegi on teiega sünkroonne, siis järelikult on kõik hästi.